Halo guys, hari ini aku mau buat tutorial cara buat slime tanpa activator. Jadi bahan yang paling kita butuhkan adalah clay. Tada! Ini ada kayak warna, ada yang udah aku pakai. Dan sekarang aku mau pakai warna ini aja deh. Kita rapiin lagi. Nah ini tuh nanti hasilnya jadi kayak gini, aku suka lah. Jadi pertama kali aku tuh buat ini tuh kayak ya agak gak enak gitu, jadi aku kan buat lagi. Nah terus habis itu udah bagus. Nah tapi karena kurang bagus, akhirnya hari ini aku buat lagi. Nah ini tuh paling bagus. Jadi hari ini aku mau kasih kalian tutorial slime yang hijau ini. Bahan pertama yang dibutuhkan adalah clay, ini terutama banget ya. Terus air. Dan nanti yang terakhir sabun, aku malas ambil, jadi kita buat dulu. Ini tuh pokoknya kalian pakai clay sebaik apapun, pokoknya claynya nanti sampai mencair. Mari kita buka. Tambahin air dikit dulu. Ini aku pakai 2 sendok dulu ya, dan sekarang kita aduk pakai tangan. Aku cepetin ya. Nah karena kurang airnya kita tambahin. Aduk lagi. Ada masih kurang guys, jadi kita tambahin lagi. Aku pause videonya dulu ya, soalnya aku mau aduk sampai cair. Nah teksturnya sampai kayak gini ya. Pokoknya cair kayak bubur-bubur gitulah. Lalu kita tambahin sabun ya. Sabunnya mau merek apa aja, yang penting itu sabun buat badannya, jangan sabun cuci tangan soalnya nggak bisa. Dan pakainya dikit aja. Dua tetes dulu lah. Nah terus kalian aduk. Kalau kurang mengental kalian tambahin lagi ya. Lagi, aduk lagi. Pokoknya kalian jangan tambahin banyak sabun, jadinya hasilnya kayak gini. Terus kalau mau fluffy tambahin hand body. Tambahin hand body apa aja ya, tapi di sini aku pakai hand body Lovely. Tambahinnya juga dikit aja, terus diaduk-aduk.